Krista Dinchanna October ni som pakhat a Tâwpa Pathian dan Thiamchantîrna sia thiam na min pe ang che ti chuan I dan ka vong thadon nia ani ka thin lung zong zong hian ka zawmang Psalm number za som pakwa chang som thum pali Krista chu wana alona leya ana tho tur apuitlin theilo nana nasa taka Luciferan ama abe na chungchang van lam mi fingte ma a atarlan khan van tir ko choi san lo ni to thin ni na dik takle isua a hek thin dan te chu chiang takin an muthiam ve ta a swal reng nei lo anga a in tarlan na chu in bum na mai ani a mani in choi san tuma abe dan te chu chiang taka mu ani taboka thu in chu chin fel ani ta ka chuan swala tluve lo zong zong te chuan hilna an ngai theilo zia an soitlanga thu khat wa in Pathian chu mi fel za ngai thei mani in phatle dik ani ti an au chwa puya adan chu adik ani ti lantir ani bok atir atang renga setana thil tum chu Pathian le mishing te in mission tir ani a chuan tina chu chu ti puitlin tumin abei zui ngar boka edena nu Pathian hlimte bum matum dan thokha chuan lo omzela amang zuya tho arwa mandan chu in bum na mangin ani renga sa khomi tak angin a in chala in khom na in te nei in chuta chuan chebai buk tu te an oma michitin te athunun thin setana chuan eng angrual te po abei vel veka eng emo chang chuan sa khomi tak thiang hlimna silfenin a in thuama eng vantir ko angin a in siam danglam fo thina athil tumle ruwa mandik tak an hmu lo nan pon lam lang thei chau thlir turin a mei apa te mit ati del sak bok thin Pathian chu engkim ti thei engkim sia le danglam ngai lo ani kongil azo thina adan chu thutak danglam ngai lo chatuan thutak ani azirtirna te chu ami zia ne na in rem ani a ma se setana chuan nilo taka lantir atum reng thunga ani lo zonga akalpui awang chuan mishing ten Pathian an ngei dan po asir he deuh tlat renga helna akalpui chung zongin Pathian chu fel lo nun rong tak anga lantir dan ngot azong thin ma se setana vervek na chu Krista nun fia na le thi na manga chapchar sak ani a Kristan mishing ni na in belin anun duom tak mangin Pathian dan zom tum tu te asoi sel na diklo zia tarlan ani boka Calvaria iswa thi sen luang kha chatwa na ta ni in Pathian nung chang ang bokin adan chu thlak danglam thei ani lo zia lantir na ani Krista khen be ani na kha setana fuipor na a tual tha na Pathian laka mi in la sang te manga hlen chua tak chu ani a ro rel na ni crossa Krista thi na ani na ang taka tarlan ani huna chuan tu ma thiam thu soi tu reng an om lovanga mitin in setana chu hel ani ti an hu theu to ang